Game. Okay, possession ng right. Wala na yan. Nakikilama. Saan na ulit? Fade away. Wala. Wala. Cash. Magkala ng bola. Pass to Green. Number 14. Cash. Second play. Hernandez. Pasay number 0. Wala. Ang opinion yan, Dick. Ang opinion yan. Cash. Kaligan. Cash. Cash. Ayan, anyway, yan. Kinuha nila, Mark. Green. Second play. Yata, palagawin ko natin yung mas yan. Sino? Oo, alam ni Christian. Walang was din, di ba yung test na kayo eh? Number 9, setting the play. Pasay Mac. Mac. Nice shot. Number 14. Number 20. Back to number 14. Score po natin 0-2. Ano oras na? 6:27 minutes. 17. Hindi ano oras na. Green. Five na lang. Wala. Ano po natin? Number 14, pasa kay number 30. Bulayo. Green again. Pasa kay Mac. Kay number 30 pala. Set up play. Niluwa. Or 0 in favor of white. Mac, pasa sa loob. Kuha ng bola. Pass to Mac. Nice. Green. Oh. Ali. Bautista. Bautista 2, okay. Green. Ias. Diaz. Set to play. Ikinalares. Ooh, nice. 6-2. Connection. Bautista. Alessandro. Leading the ball. Pass to Gerard. Pass to Ali. Tinda. Ias. Leading the ball. Pass to Ash. Nice take. Oh. Saan na ulit? Pass to Ash. Linares. Libre. Mac. Next shoot. Nice. 6-4. Bautista. Setting the play. Oh. 8-4 ang score. Last 4 minutes. Pilin, tumira ng 3. Tinamaan. Tinamaan. Bautista. Setting the play. Marami ang kasama. Ali. Pass to Mac. Nakakalas ni Pete. Nice! Yun lang, kumando sa board. Mac, pinasa kay Cash. Nice D. Good boy. Ulit. Basket. Nice. Take away. 3 minutes and 28 seconds. Kapilo rin yun. Oh. Texas na bro, Texas. Linares. Dumiretso.
Easy basket. Dapat ko kasi 10-8. dapat ko kasi Oras na para mawawi ng cash talk. Oras na para mawawi ng cash talk. Ulang bola. Nababa. Nasa tayo. Rigo. Sige na, boss. Sige na. alam yan. Next yan. Next ka to. 2 minutes and 3 seconds. Rigo. Sa loob. Yes, sir. On tempo tayo. Yung CP lang ang trophy natin, susunod isang bracket na tayo. Ganda nga sa Max in the page. Nasa Inas. Nasa number 14. Wala. Wala na bola. Wala na sa pista. emergency na. Emergency na. Nice turn around. 1 minute and 28 seconds. Manyanales. Wala ang bola. Saka ano eh, Diretso. Gilas. Wala. Si ano sana kasi si... Ikaw pala ng gilas. Ikaw kasi ng Gilas yan, di pwede cake niya sana. Yung fake na lang. Yung cake ni Gilas. Lead for three. Carry. Wala. Buwan ni Bautista. Bautista. Pre, kailangan natin palaruin yung Diretso. Oh. Buwan ni Nilayo. Last day ko na Nilanes. Pasa kay Rigo. Oh. Touch the hard. For defense. Number 14. Nadadala sila lahat pagka Bautista. Bautista. Set to play. Diretso. Bola. Juan Diaz. Diaz. Tingnan ball. Diretso. No. Bola. Susunod ko yung sample. Diretso brother. Nasa iba. Mamaya kaya Bautista. magkakakalala na Ano rin. ulit? Kung nga, no? Tapos may drop, no? Ay, hindi. Makakapag ko yung matagap. May pull-up player. Tapos kung bakit nasa guard ka, ano ka, guard, forward. Position mo na, lalagay mo doon. Ikaw maglalagay. Pag nilagay ko pa center, maniniwala ka. Basta nilagay mo. Gusto ko kasi talaga technique man eh. Ayaw lang bad time. 2 seconds. Ah. Next court, next court. 14-10. Insert po tayo. Black ball. Wala totoo itong ano, hindi ko mahinig ko tawag sa play. Wala ka sa Wala kasi tinawag. Good running yan, running. Sundan niya, sundan. Ang time yung ano, it's game time. eh. Oh. Ay, hindi, gagawa ko ng design. Gagawa ko ng design. Bro, bro, bro. Basket. Oo, ko to siya. Kaya ko naman. Ay. Hindi kasi, wala kang ulit sa atin. Yan, no? Stats. Stats. Sige, search ko. Tapos nalahiyan yung parang graph. Wala ko muna i-search ko. Iras to Bilayo. Bilayo. Uy! Uy, nahuli. Black. 14. Team. Manyanales. Pinasok sa loob. Nasa Bilayo. No. Kami Bautista. 14-10. Pasa kay number 14. Yes, sir. Anim ang white. 6 minutes. Juan Vigo. Manyanales. 5 seconds shot na. Vigo naman. Oh! Wala naman nakaputi. Mac, dalang bola. Inasa. Number 40, tumira. No! Ibang may clean. Clean. Kung namadali. Clean carry. Retro. Pasaan ko na yun. Good lang. Nice clean. 6 minutes. Good ball. Oh! Iwan ang white. Napapami ng number 9, Bautista.
Pasa kay number 14. Jump shot. Yes, sir. Shoot. Ano? Wait. Wala. Walang bola. Sa kanya ulit. Wala pa rin. Pasa kay Mac. Libre. Wala. Wala. Rebound. Ayan. Walang bola. Dito sa press. Wala. Last touch. 18-12 in favor of White. 5 minutes. Good ball. Good ball, kuya. Good ball. Francis. Pasa sa kampi niya. Jump shot. Yes, sir. 20-12. Habol. Kaya ba yan? Hanggang walo ang White. Pilayo and Bill. Nagduusap. Magsisip na play. Pilayo. Quick. Go. Turnover. Mac. Nagmamadali. Kapag si Mac Peñanares. Black ball ulit. Peñanares. Peñanares. No. Air ball. White ball. 4 minutes and 30 seconds. Namang walo ang White. Wala lang. Wala lang. Kaya ko ba yan? Kaya pa. Number 17, Tunay. Bautista, Dumaretso. Yun. Foul. Kita Pao. Good ball. Gerard. Ganda ng bola. Pass to Ali. Ali. Peñanares, hinababa ang bola. Tatlo laban sa tatlo. Upias, libre, Gauja. Agad, nakuha ni number 17. Umak. Umak, nanda yung mga kampi. Si number 14, back to Mac. 14, go. Number 14 sa kanya. Gauja. Yes, sir. Ano yung puti? Sampunan naman. White. Min, nagdawari. Min. Pilayo. Lakmo. Peñanares. Pasok sa loob. Pinuesa. Pasok sa Pampaw. 3 minutes and 11. Min. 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 Oh, yes, sir. Nakuha ni Rigo. Rigo. Ay nice. Plato na si number 17. Yes. Knockout. Peñanares. 22-16. Anim. Ang inalagaan ng mga white. Number 14 to Bautista. Yes, sir. Block 8. Rigo. Rigo sa 3. Wala. Wala. Bautista. Hindi na nilayo. Masundan. Okay, nasundan na nga. Nilayo, nagmamadali. Wala. Oh! Nakasakit na po si Nilayo doon. Last 2 minutes. 20-16. Lead for 3. No. Bola White. Nagmamadali. Tatlo ang nakaigin. Dinaretso. Dinaretso. Wala. Iyas. Wala na nakakampi. Masakay back Peñanares. Gauja. Piso-piso lang. Kanina lang ang laman. Ang White. Francis. Masakay Mac. Libre. Nice. Back to 8. Pias, nagmamadali, meron sila isang minute, 22 seconds. Pias, wala. Walang bola, nakuha ni Rigo to Pin. Pin, pinasa sa loob. Tama, may Bautista, pero may foul. 1 minute and 5 seconds. Pilayo at Umak. Yes.
26-20. Bautista, using the clock wisely. Frances, Bautista, kay Macpalayon, Libre sa 3, wala. Libo, nagmamadali, kami nang nahabol. Tuklin, Norejo, wala kay Ligo, Libre sa 3, wala, wala, kay Tias. Yes, 22, 26, 30 seconds, nalalabi. Bautista,